Hambai tirin fung kasang zorawo puilawo no seng Gondosora baptismo thani engei Dumbur ti kotor mau seng thangna nai tonglai tabo ono kwa kalaye narkel bagano seng thang tonglayo ani bagai hingke mono fas puilang nai serai be okoro seng thang tonglayo seng nailaye na Belai keno ini 30 tarik last September 2020 ni salo nai thotok mogol bai nahari nai bonopuria Dumbur tui kotor Tripura hastewo asakena kotor wasuk maya abon bagai ini belai kepal kam ini salo phaiman laimani bagai O Dumbur tiyo paite narkel bagan hani kaisa tong belai tong thotok jaga hani bagai belekhe nai thotok belekhe no tong thotok jaga orno ayang yak sigar bebang no tui o hap kana gasaro ke hapung o jaga bo abon bagai hambai yang sin motan borok phailai mani phai tong maisa bai lai belai tong kai dungur tiyo tungi tole Dumbur tui masuk ke no toro nahar nuhuria jaga rok sengtang nailai nai sinoron sikla rok ready 1 2 3 Ampau sak soya teuy Dumbur teuy biar konda pakar kau siapa kau urus tentang soalnya bagai awal bagai